Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadirin sidang jamaah Majelis Ta'lim yang dirahmati Allah. Dan maknanya dua kalimat syahadah. Makna daripada asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Apa maknanya? Aku ketahui akan dia dan aku iktikadkan dia dan percaya dan membenarkan akan bahwasannya tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya pada wujud ini melainkan Allah, Tuhan yang esa, lagi tunggal dalam keesaannya. Taman 9 di atas, ya. Dan maknanya, itulah makna dua kalimat syahadah. Apa maknanya? Aku ketahui akan dia dan aku iktikadkan dia dan percaya ia dan membenarkan dia, yakni maknanya yang lazim, yakni maknanya yang lazim dibagas. Karena makna asyhadu itu aku ketahui. Apa makna asyhadu itu? Aku ketahui. Serta aku iktikadkan. Benar barang yang aku iktikadkan dia. Benar barang yang aku iktikadkan dia itu. Maka lazim daripada iktikad itu ada percaya dan membenarkan. Ini dibagas, ya. Nah, coba lihat di dalam. Dan maknanya aku ketahui akan dia dan aku iktikadkan dia dan percaya ia dan membenarkan dia. Itulah makna asyhadu, yakni maknanya yang lazim. Karena makna asyhadu itu aku ketahui. Jadi makna asyhadu aku ketahui serta aku iktikadkan. Benar barang yang aku iktikadkan dia itu. Serta aku iktikadkan. Benar barang yang aku iktikadkan dia itu. Maka lazim daripada iktikad itu ada percaya dan membenarkan.
Adapun makna Allah ilaha illallah itu, maka yaitu seperti yang ditafsirkan dia oleh musannif dengan katanya. Apa katanya? Akan bahwasannya tiada Tuhan yang disembah dengan sebenar-benar pada wujud ini. Jadi makna daripada Allah ilaha illallah. Makna daripada Allah ilaha illallah bahwasanya tiada Tuhan yang disembah dengan sebenar-benar pada wujud ini melainkan Allah. Sekedar itu juga makna Allah ilaha illallah. Sengaja dia minum. Tetapi lazim daripada demikian itu, keadaan Allah Subhanahu wa ta'ala bersifat dengan segala sifat kamal. Kena maksud kamal? Sempurna. Jadi kalau makna Allah ilaha illallah bahwasanya tiada Tuhan yang disembah dengan sebenar-benarnya pada wujud ini melainkan Allah. Sekedar itu juga makna Allah ilaha illallah sengamidi makna. Tetapi lazim daripada ini, lazim daripada demikian itu, saat tercerahkan bahwasanya nama Tuhan yang disembah dengan sebenarnya pada wujud ini melainkan Allah. Lazim daripada demikian itu, keadaan Allah Subhanahu wa ta'ala bersifat dengan segala sifat sempurna. Maka setengah daripadanya sifat sempurna Allah Subhanahu wa ta'ala, keadaan Tuhan itu Tuhan yang esa. Allah itu esa, lagi tunggal dalam keesaannya. Jadi Allah itu esa, lagi tunggal dalam keesaannya. Jadi ini makna yang lazim daripada makna Allah ilaha illallah, yaitu Allah bersifat dengan segala sifat sempurna. Maka setengah daripadanya sifat sempurna, keadaan Tuhan itu Tuhan yang esa, lagi tunggal dalam keesaannya. Kena maksudnya makna daripada Allah esa dan esa lagi tunggal dalam keesaannya. Allah itu esa lagi tunggal dalam keesaannya. Kena maksud. Karena lanjutkan terus. Karena pada makna la ilaha illallah itu menafikan ketuhanan daripada yang lain daripada Allah. Ulang terbayang Tuhan lain maksud. Nalat. Saat kita katakan Allah ilaha illallah, nalat Tuhan yang lain. Tuhan yang lain. Menafikan. Maksud menafikan nalar Tuhan yang lain. Menafikan ketuhanan itu. Menafikan ketuhanan itu. Kayak begini. Menafikan ketuhanan daripada yang lain daripada Allah. Yang lain daripada Allah. Ulang terbayang saat tercerahkan la ilaha illallah, la Tuhan yang nala. Nah itulah maksud tadi. Allah esa lagi tunggal dalam keesaannya. Paham kira-kira? Dan menetapkan ketuhanan itu baginya juga. Dan menetapkan ketuhanan itu baginya juga. Itulah isbat. Nah, begini kan? La ilaha illallah, nala Tuhan yang patut disembah
Maksud nalak Tuhan yang patut disembah, nalak dia Tuhan yang lain. Nalak istilah Tuhan Bapa, Tuhan Ibu, Tuhan di nalak di. Tak yang lak Tuhan itulah Allah telah menetapkan tadi. Faham? Nah, ulah terbayang lak Tuhan yang lain nalak. Maka maksud Allah itu esa, tunggal dalam keesaan itulah. Kalau begini, nala Tuhan yang patut disembah kecuali Allah, nala Tuhan yang lain. Patung Pegasus Tuhan patung. Kan bangi, kalau begini kan. Bodoh orang menyembah patung. Masa dia buat sendiri dia yang menyembah? Kan aneh. Ya kan? Aneh, ya. Dia yang buat, dia yang nyembah. Itu bukan Tuhan. Itu adalah makhluk. Itu adalah baharu. Ya. Paham ya? Nah itu maksud esa Allah lagi tunggal dalam keesaannya. Ya kan? Allah nada dua ya. Nah, lagi tunggal dalam keesaan, itulah makna yang terkandung dalam Allah ilaha illallah tadi, bahwa nalek ya Tuhan. Ya. Menafikan ketuhanan selain Allah. Menetapkan ketuhanan itu begini Allah, tak yang lak Tuhan Allah. La ilaha illallah, la ma'bud bil haqq illallah. Nah, yang patut disembah dengan sebenarnya kecuali Allah. Itulah makna asyhadu an la ilaha illallah. Aku yakin nah, Tuhan yang patut disembah dengan sebenarnya kecuali Allah. Nah, kemudian ya, nanti kita akan diskusi lagi qadim, ya, lagi qadim. Tiada permulaannya. Ya, tiada permulaan. Allah itu qadim. Apa maksud qadim? Tiada permulaan. Tiada didahulu oleh tiada. Sebahasa kita kan, nalot didahului oleh talot. Kayak begini kan? Oleh nalot. Kayak begini. Nah, asal kita pun nih. Nalot lebih barulah. Begini, ini kita. Nalot lebih baru Allah nak. Tiada didahului oleh tiada. Itu Allah. Itulah maksud dengan qidam. Wujud qidam ataupun qadim. Apa makna qadim? Tiada permulaan. Dan keadaannya sebagai bagas, terkaya ia daripada yang lain, ya. Dan keadaannya terkaya ia daripada yang lain. Nah, ini Allah. Keadaannya terkaya ia daripada yang lain. Kalau butuh ke lain. Yang butuh kepada Allah itu adalah manusia. Yang selain Allah butuh kepada Allahus Samad. Nah, Allah lah butuh kepada kau kuniarok misalnya. Allah tidak butuh sama kita. Tapi yang butuh kepada Allah itu adalah kita. Nah, itulah maksud dan keadaannya terkaya ia daripada yang lain. Dan wajiblah baginya tidak. Nah, itu makna kitab tadi, tidak didahului oleh
tiada. Dan baka, tiada akhir. Maksud baka, tiada akhir. Dan menyalahinya bagi segala hawadis baharu. Maksud hawadis ini baharu. Beda omong segala yang baharu. Ya kan? Bagi kita dia anak-anak seruakan alat kan. Nanti melontar. Kau begini. Jadi mentar pok sana. Kau begini. Mau mentar kat kiri. Jadi untuk tu menghadap kan. Dapat menghadap. Menghadap kepada tanah lagi. Begini kan? Nak angin. Ini mau kerana hawadis berubah. Allah tak berubah, tidak. Makanya sifat Allah itu kidam dan sifat Allah itu baka. Wujud, kidam, baka. Apa makna kidam? Tidak didahului oleh tiada. Nalot didahului oleh talot kami. Ngulat kia. Ini maksud kita. Dan Allah itu baka. Apa maksud baka? Kekal Allah. Tiada akhir Allah. Asal kita berakhir. Ya. Dari kecil seperti kita uraikan tadi, hingga kita dewasa, hingga kita tua, meninggal, begini. Itu berubah-ubah kita. Allah tidak ada istilah berubah. Allah itu bersifat baka. Wa yabqa wajhu rabbika til jalali wal ikram. Ini menyalahinya bagi segala hawadis yang baharu. Dan keadaan yang lain itu berhajat dan berkehendak dan muftakhir. Mana muftakhir? Berhajat kepadanya Allah. Di selain Allah itu berhajat, perlu kepada Allah. Beda dengan Allah tidak perlu kepada yang selain Allah, tidak perlu. Yang perlu kepada Allah itu adalah selain Allah, termasuk kita. Apa? Anak hidup nafas, merikat dia. Ini tak pula ini. Ya kan? Ada beri ke Allah nafas kita. Bombong pi benar. Banding misalnya. Dibanding. No kepeng 10 juta. Minta banding. Kita tengah mentahan nafas. Jadi tolong kepeng naik itu nafas. Tulak kepeng luah nafas. Apa tolong? Tulak kepeng kan? Gopah deh kepeng dekat begini. Ya, ini baru satu. Ya, baru secuil nafas judulnya. Kita sangat membutuhkan nafas kita itu. Siapa yang memberikan nafas itu? Adalah Allah. Maka kita butuh kepada Allah. Allah tidak butuh kepada kita. Gimana? Buku bacanya? Jelas kira-kira? Jelas. Kemudian dan lazimlah baginya kudrah dan iradah. Mano kudrah kuat, mano iradah berkehendak, dan ilmu mengetahui, dan hayah hidup, dan wahdaniyah besar, dan keadaan alam sekaliannya baharu. Jadi keadaan alam sekaliannya itu baharu. Selain Allah itu alam. Semuanya itu baharu.
dan tiada memberi bekas padanya oleh sesuatu melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala juga. Maka karena barang yang tersebut itu berkata rahimallah, lagi yang hidup dengan hayatnya. Allah itu hidup dengan hayatnya. Allah itu yang hidup dengan hayatnya, yang mendirikan 7 petala lapis langit dan lagi yang kekal baka, yang kekal selamanya. Ya Allah. Itu Allah. Kalau begini kan. Dan lagi yang menjadikan segala kainas. Itulah makhluk. Kalau begini kan. Keadaan. Dan segala maujudat yang ada. Yang memberi rezeki akan segala makhluk. Yang menjadikan keadaan juga Allah. Yang menjadikan segala yang ada itu juga Allah. Yang memberi rezeki akan segala makhluk ini. Siapa yang beri rezeki? Allah. La raziq illallah. Nala yang memberikan rezeki itu kecuali Allah. Lagi alim yang mengetahui dengan ilmunya. Ilmu Allah itu yang meliputi bagi segala yang maujud yang let. Dan segala yang makdum. Arti makdum yang nalat. Lagi kehadiran Allah. Allah itu kuasa yang kuasa dengan kudrahnya atas barang yang dikehendakinya. Ya. Allah kuasa yang kuasa dengan kudrahnya atas barang yang dikehendakinya. Lagi muridun yang berkehendak dengan iradahnya. Barang yang dikehendakinya ada ia. Dan barang yang tiada dikehendakinya tiada dapat ada ia. Nah, itulah maksud iradahnya. Allah itu yang berkehendak dengan iradahnya. Barang yang dikehendakinya ada ia, dan barang yang tiada dikehendakinya tiada dapat ada ia. Lagi Allah itu sami'an yang mendengar dengan samanya. Ya, mendengar dengan samanya. Lagi basirun melihat dengan basarnya, dilihatnya, lagi didengarnya sekalian yang maujud yang let-letna. Allah melihat, Allah mendengar dengan samanya, Allah melihat dengan basarnya Allah. Dan mutakallim berkatakan dengan kalamnya yang kadim. Dengan kalamnya yang kadim. Menyalahi oleh Allah. Begitu kan? Bagi segala hawadis yang baharu. Ya, jadi menyalahi Allah. Mukhalafatuhu lil hawa. Allah itu menyalahi bagi segala yang baharu. Baik pada zatnya Allah, baik pada sifatnya Allah, dan af'alnya Allah, dan perbuatannya Allah. Segala perbuatannya Allah. Tidak ada baginya lawan. Nalat lawan. Tiada bandingan, nalat banding. Dan tiada mendua ia pada keesaannya. Nalat menduai pada keesaannya, pada zatnya dan sifatnya. Dan tiada menerima suku, dan tiada menerima disukukan pada zatnya. Nalat istilah bentuk-bentuk begini kan, bagi kita letakkan Allah bagi dia pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah tiada menerima disukukan pada zatnya, dan tiada dua pada segala sifat-sifatnya. Dalam satu sifat Allah itu
Tiada istilah dua. Dua kudrah nalat. Kudrah itu satu. Dan bersifat dengan segala sifat kamalat. Sifat kesempurnaan. Tiada baginya dapat dihinggakan kesudahannya. Dan maha suci ia daripada kekurangan, lagi amat kaya daripada tiap-tiap yang lain. Yakni tiada berhajat kepada yang lain. Allah itu tidak berhajat kepada yang lain karena wajib ia bersifat dengan sifat kemuliaan dan maha suci ia daripada segala sifat kekurangan. Itulah Allah. Itulah makna yang lazim ataupun yang terkandung di dalam makna kalimat asyhadu an la ilaha illallah. Ya. Bagaimana kira-kira? Sekarang kita masuk ya sesi pertanyaan. Allah ini pernah baca kan, pernah nengko kesuaru di Bukit Tursina untuk meyakinkan tahu Nabi Musa. Karena kita katakan Allah ini kan besaru kan no. Sementara janah ini kan serotnya Allah ini pakai Esa, yang di Esa dan di Esa kan. Ini boleh tengok. Allah itu kalam, berkata-kata dengan kalamnya yang kadi. Wa kallamallahu Musa taklima. Wa kallamallahu Musa taklima. Allah itu pernah berkata-kata dengan Nabi Musa. Setelah dibukakan hijab ya kepada Nabi Musa, sehingga Nabi Musa bisa mendengar kalam Allah yang kadim itu. Setelah itu tidak dibuka lagi, bukan selamanya bisa seperti itu, tidak. Ya, Allah berkalam dengan Nabi Musa di Bukit Tursi, wa kallamallahu Musa taklima. Tapi dengan kalamnya yang kadim. Banyak bagi cerok tu ya. Di saat Nabi Musa nalat nangis dibuka hijab tertutup hijab Islam setelah berkalam dilingkuhin ngomong suara manusia muntah dilingkuhi ngopi saat tidak dilingkuhi kalam Allah kayak begini kan. Berarti dia nu maksudnya lagi dia bemo lah teh ataupun ada dia bagi buku kon untuk baca nota hijab Islam, hijabnya padok kan. Ini Taurat kuning hijabnya nak Taurat hidup, begitu kan? Jadi kalamnya yang kadim. Yang penting kita iktikadkan, teryakinkan lebih bahwa Allah itu berkalam dengan kalamnya yang kadim. Betul kan? Ataupun naun temannya, adikah? Sebelum akan terlanjutkan kajian kita mengenai tauhid. Ataupun ingin kita baca sejarah Isra Merah, boleh. Tapi nak cukup seberengi. Ya aku jam 12 pion pak. Ikut menafsi bitaqwallah. Na'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in
اللهم اغفر لنا يا الله ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اخرجنا من ظلمات الوهم أكرمنا بنور الفهم وافتح لنا أبواب العلم بين لنا بالأخلاق الحسنة والحلم. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت السماوات والأرض أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا كافي يا غني يا فتاح يا رزاق يا كريم يا وهاب يا ذا الطول يا مجيب. الله لطيف بعباد يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا رزقا واسعا طيبا بغير تعب ولا نسب إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى الكرم dengan berkat Nabi Mustafa. Cita-cita sampaikan benar perampun mendung dosa ibu bapa guru saja. Sallallahu Rabbuna ala nuril alamin Muhammadinil Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah ya Allah irhamna wal muslimin. Ya Allah ya Allah ighfir lana wal mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.